Goden Dag mitnene, dor bün ik noch es mal weer. Ik will u vandage es de Geschichte van den kleinen Häwelmann vörlesen. Dat heff ja Theodor Storm schreven. Un de is ja 1817 in Husum geboren un 1888 storven. De heff ok de bekannte Novelle Der Schimmelreiter schreven un ok dat Märchen Die Regentrude. Un wat wi ja alle wall kennt, dat is dat Wiehnachtsgedicht: Von draus vom Walde komm ich her, ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr, un so weiter. Un de heff also ok de Geschichte De kleine Häwelmann schreven. Un ik hebb dat dann es en Mal op Platt opschreven. Et was es en Mal en klein Jüngsken, de heten Häwelmann. 's Nachens sleep he in so'n klein Bedde mit Rullen drunder. Un wann he över Dag möö was, dann much siene Mama em met dat Bedde hen un her schuven. He kunn gar nich genug van't Rullen kriegen. Enes Nachts leeg he in sien Rullenbedde un konn nich inslapen. Siene Mama sleep tegenan in ehr Bedde. Man he reep: Mama, ik will vörn! De gutmödige Mama greep an de Siete un schoof em ne Wiele hen un her, bes dat ehr den Arm möö worde un se weer insleep. Apatt Häwelmann reep: Mehr, mehr! Un dann füng de Rulleree weer van vörne an. As de Mama nu endgültig inslapen was, kunn Häwelmann so schreien, as he wull, de Mama höörn et nich mehr. Dor keek den Maand dör de Fäästerglase, un wat he dor soog, dat was so lustig, dat de Maand eerst es even met sien Pelzärmel sik de Trönen afputzen much. Dor lag Häwelmann in sien Bedde un hadde sien Been so hoge in de Lucht stocken, dat et as so'ne Bootsmast utsoog. Dat kleine Nachthemd harr he uttrocken un et hüng as en Segeldook an sien kleinen Teen. Dann nahm he so'n Ecksken van sien Hemdken in de Hande, bloss siene Backen op, un tatsächlich füng dat Bedde an te rullen un rullde över den Footbodden, eerst de ene Wand hoge, dann met den Kopp na under över de Decke un an de andere Wand weer runder. Et was en groot Glück för Häwelmann, dat et Nacht was un de Eerde op den Kopp stünn. Süss hadde he sik noch villicht den Hals breken. As Häwelmann dreemal so rümföhrt was, keek em de Maand in't Gesichte un froog: Junge, hest du dann immer noch nich genug? Nee, reep Häwelmann, mehr, mehr, ik will wieder föhren, maak mi de Döre los, ik will in de Stadt föhren un alle Lö sollt mi föhren sehn. Ach, sagg den goden Maand, dat kann ik doch egentliks nich. Apatt dann leet he doch en Lechtstrahl dör't Slötelloch fallen un Häwelmann susede met sien Rullbedde dröver hen ut Huse rut. Op de Straten was rühig. Kien Meeske was te sehn. Alle Hüse düster. Wann ok de Maan de Hüse anstrahlen, apatt et gaff nargens Lecht. Dat Rullenbedde rasseln över de Straten met de Kattenköppe, man et wassen kiene Lö te sehn. As se an de Karke vörbikwemen, füng den goldenen Hahn op den Karktoorn an te kreihen. Häwelmann reep em to: Wat mäkst du dor baven? Kikeriki, ik kreih to't eerste Mal in düsse Nacht, gaff de Hahn to Antwoort. Häwelmann froog: Wo bünt dann egentliks alle de Lö? Ach, de slaapt doch alle noch. Eerst wann ik to't darde Mal kreie, dann staht de eersten Meesken op. Dat düürt mi te lange, dor will ik nich drup wochten. Dorüm föhr ik nu weg ut de Stadt un föhr in'n Busk. Dor söllt mi wenigstens de Diere föhren sehn. Ach, Junge, hest du dann immer noch nich genug?, froog den Maan. Apatt Häwelmann reep: Mehr, mehr, Maan, löchte mi ut de Stadt rut!“ Un dann blees he weer siene Backen op un susede dör de Stadtpoorte op den düstern Busk to. De Maan hadde grote Möhe, em te folgen, apatt he halen em doch immer weer in. In Busk was 't ok rühig, un et was noch nich een Dier te sehn, kiene Vögel, kiene Hasen, kiene Rehe of ok kiene Müse. Blots 'ne kleine Katte, de satt boven in'n Eekboom un keek mit glöhende Ogen runder op den Ruhestörer. „Ik kenn di doch“, reep Hävelmann rup, „du büst doch de kleine Katte Hinze. Apatt wat mäkst du dann hier?“ „Ik funkel hier, wann 't hier düster is, miau.“ „Un wor bünt de annern Diere?“ „De slaapt doch alle noch, et is ja noch Nacht, miau.“ Un den Maand froog noch mal: „Ach Junge, hest du dann nu immer noch nich genug van de ganze Föhreree?“ „Mehr, mehr, löchte mi op den Weg“, kamm 't van Hävelmann trügge. Un so blees he weer siene Backen op un föhren över Wiesken un Felder bes an 't Ende van de Welt un schnurstracks in den Himmel rup. Endliks, dor was doch wat los. De Sterne wassen wacker un löchten un blitzten, un Hävelmann mäk sik en Späßken un föhren mit Karacho in en groten Hopen Sterne. De stoven utenene un felen runder op de Eerde. „Maakt mi Platz“, reep Hävelmann. „Ik will mehr, ik will mehr, mehr, mehr!“ Un hest du nich sehne, föhren he den gudden ollen Maand över de Nöse. „Nee, nee, nee“, sagg den Maand, „dat laat ik mi nich gefallen, dat, pfui, pfui, pfui.“ Un dormit meek den Maand sien Lecht ut un de Sterne göngen ok na'n Bedde. Un et was op mal pickendüster. Hävelmann kreeg mächtig mit de Angst un he wuss nich, wo he wal weer na Huus hen kamen kunn. Un so föhren he hen un her, krüüz un quer över'n Himmel. Bes he wiet achtern vör sik en root Lecht löchten soog. He föhren drup to un dachte, dat det de Maan de weer was. Apatt dat was de Sünne, de em in't Gesicht scheen un de grade ut dat Meer opstegen was. „Junge“, reep se, „wat mäkst du dann hier an mien Himmel? Du hest hier nix te söken“, un smeet em een, twee, dree in't Meer. Dor much Hävelmann nu swemmen lehren. Ja, un wo güng de Geschichte wieder? Wann du un icke nich tofällig vörbikamen wassen un hadden em in use Boot trocken, dann was Hävelmann villicht noch verdrunken. So, nu holt u kregel un ik segg: Goot gahn!